Ксюша. Солэн кылбуръёсыз пыӵамын пушкысьтыз мынӥсь инкуазеныз. Ксюшалэн вултысаз но, сямаз но мар ке лирической вань. Мусокаймы кер потӥсь ке но, со доры маръиське но ӧте кадь. Вултысыз но солэн выразительной, ачиз пичи, веськрес, нош кузь сьӧд йырсиез солэн зарниез, сыӵе ик чилясь, узыр адӟиськисесь. Кристина. Нырысетӥ кылбурзэ лыдӟыкуз со вераз: капчи малпано пе соос. Соос зэмос серемесь, нош юморен мур малпан адӟытэмын. Ой, капчи мылкыдо нылаш, ассэ кисточка вераз, нош сэзь синъёсыз бызьыло, бызьыло, ваньзэ кадь вуыны туртто. Фигураез но солэн паймоно, ачиз лапег, нош мугорыз лад-лад. Ирина. Кылбуръёсыз солэн кырӟась. Уг тодӥськы малы, нош мыным кельше кырӟакуз эскерыны сое. Сыӵе дыръя со мукет адями луэ. Пурысь вож, шонер буям синъёсыз учко кытчы ке кыдёке-кыдёке. Мугорыз татын, нош малпанъёсыз оло кытын. Алёна. Зэмзэ вераса, мынам трос вераме уг лу та нылаш сярысь. Туж но туж со возьдаськись. Куараез кыӵе ке дӥсьтӥсьтэмез но кӧня ке вань, эшъёсыз гинэ дыр сое умой валаны быгато. Нош ымнырыз эшылко, синъёсыз но, бамъёсыз но шыпыт мынь пото. Сюлмысьтыз кадь куара вылъяське, лякытсэ, ӟеч малпанъёссэ возьматэ. Карина. Кылбуръёсыз солэн шокало, вань малпанъёссэ быгатэ чуръёсы люканы. Узыр мимикаез, чаляк ваньзэ быгатӥсь лэсьтыны но воксё жадьытэк кадь, шӧртчизэ адӟытэ. Улэп синъёсыз адӟыто улэп ужсэ. Баблес йырсиез огшоры луэмтэзэ, мон понна озьы. Настя. Со дыртытэк трос гожъяське. Кылбуръёсаз кутэмын ини бадӟым темаос. Настя монеталэн кык палыз кадь. Ачиз со кужмо, ужез яратӥсь нылаш, нош пушкысьтыз пото сыӵе шӧдӥсь, сюлэмез йӧттӥсь кылбуръёсыз. Со, может быть, ачиз но сыӵе. Мон Софья. Мон кылбурчи ӧвӧл, мон веросчи. Нош та нылъёсын тодматскыса, мон адӟисько, кызьы соос лэсьто нырысетӥ вамышъёсты кылбур гожтонын. Мон бурдъяськи, мынам но табере чуръёсы рифмаен пӧрмо кылбуръёсы люкасько. Ваньмы ми огшоры удмурт нылъёс. Уг тодӥськы, азинтом-а литератураын быгатэммес. Мон туж оскисько, азьланяз со милемлы одно ик юрттоз шуыса.